Haimena je tingchu mai, i Awang Riame ze namai gu Zeme News mansa ge haimena je kelum de lei. Mâ rangsi gainebe Zeme ge ntua chu makbe tâ ramme bambe pelane i chuna sa gai gu lei. Railangbe tew ze Fresh Talk Channel, Zeme ruage YouTube channel tei raibe nria Fresh Talk Channel ze chuna kum medai running tat ze lamui lei. Pa channel create tewbe ze 2019 ge create tew de lei. Ze chuna kum medai running tat lamui de lei. Kane pe gu subscriber chuna 16,000 kau tewbi ne lau. Pa content ibe create tew mak mei. Kane content ibe ramme create tew lamui lei. Content ibe ramme kai lamui lei. Kane kau tewbi ne pe gu channel ze chuna riâ ntua chu mak ze bam lau. Kau tewbi ne pe gu channel chuna riâ changbe 16,000 subscriber runne bam lau. Anui chi ra kenangbe Zeme ge aigum ze mâ ibe tewwang dezaine mi du promote tew mak lei. Acheube ze â, keke ze ngau hemi meube kiebe ziegene, zai keke ze sa nsiabe ramme kiebe ziegene, zai hera lam ge pelane anui miran gabe ziegene mâ keta leine ntua chu mak lei. Leusi kaketeime du misongga ze la, zai leusi chipatme ramme du misongga ze lamui lei. Kane Zeme ge railangbe ge IAS officer hangkat runne rei lei. Kacheube ze â, Zeme ge leusi kechime du misongga ze la, zai leusi kaketeime du misongga lamui lei. Kagene hera hingnam ngau mak lei, kacheube anui ngaupat lei. Zeme, Assam, Manipur, Nagaland pelane total tew gai dege population ze 1 lakhs peirei lamui lei ze saseu lei. Kagene anui hangge Zeme ge kat ke ze ngau makbe zai kat ke ze tei ntua chu makbe pelane anui ngaupat lei. Chau ramme mei â chî mak kane Zeme YouTuber, Nagamese gene news peibe peu be zi Ilung Pame kacheube peu, Nagamese gene news pei beibe ziegene pe gu subscriber chuna 20K plus peirei lamui lei. Kau tew lau dega meramme keke ze promote zai support tew nei kaksang lei. Kane anui Zeme ge aigum ze keke du support tew rabe pelane ngaupat makbe bam lei. Heleu tew du, dance tew du, vlogging tew du, pie lei, pie ma ma lei, kane pie lei, kane subscribe, share zai like tewbe pelane kansinbe anui Zeme gu ge ngaupatbe bam lei. Kechîng pau pai dua sau ze anui ram ge henariame zai hepeume ramme Android phone zai smartphone teime ramme 50,000 plus riâ bam ra hangge numai lei. Kei lei, anui du nrak chu ke lei, keke ze support tew gai ke lei, keke du ngabe bam mai ke lei. Namai a gu views ga zai a gu subscriber gabe ziene i dam ma lei, kagene meramme gu du pie wang kam gai dege i a lung neube bam ziegene aipaube rasam dam ga lei. Chipau ziene keke du tei ntua chu ra hangge anui ne share, like zai subscribe tew ra hangge nang sing di de lei. Meram ze ka ai social media, YouTube zai Instagram zai website kecham kechambe ne di chu kam dibe anui ngau lei. Gaming teime, zai vlogging teime, misonggame mukbang channel teime dipat kam dibe ngau lei. Chipau ziegene keke ze tei ntua chu ra hangge anui ne mak ti zai a meram ne nga chi lak de lei. Chipau ziegene Zeme population bambe 1 lakhs peirei lamui lei ze saseu lei. Chipau ziegene anui du keke ze nga gai ze mai keke 50K plus wang mak zai ndu 20,000 plus views am wang di zai na anui ntua chu buibe pelam kat lamui lei cheube anui sa aigene i ne sa gai de lei. Namai gu kedeirei nsa railangbe tew ze i ne pei gai de lei. Rajasthan ge pezi tatbe kau model kau pezi Gungun Upadhyay kacheube pui suicide tew ra hangge pepeu suage pa ne sa ze, ya peu gau, ya chai du de lei, a keringbe aigene sau gai gu de lei ze, pepeu suage pa ne salia gu du ze, six floor, floor pa serukbe ne pa ngaikeu de lei, kane pa keringbe sau gai mak ze, bam ziegene pepeu ne police zai ambulanceme je kû gai lu ze, pechu hereuki ge admit tew gai de lei ze saseu lei. Zai USA ge pezi tat ze bambe pui pezi Cheslie Kryst kacheube pui Miss USA kum 2019 ge ngaube pui pa keringbe sau di de lei. Zai pa ze pa tingkum 30 gene pa keringbe sau gai de lei New York City gene. Zai ziemmena ramme ne saseube tak ge pechu ze suicide, kerunne pechu suicide tew ze chaibe hangge nnum sia gai de lei. Zai pa ze Miss USA kum 2019 ge ngaube pui de lei. USA country ge heleu ibe kakedakbe ge railangbe tew ze ngambe ngau lube pui lei, zai pezi Cheslie Kryst kacheu lei. Aigene Zeme News zai ma nsa peibe loi gai de lei, ningnui ne pie gai zai ngking gai peibe ziegene haimena ze ketuakeu de lei. Kangga ze aipau channel share, like zai subscribe tew gai lau, haimena ze kelum de lei. Zaine i railangbe ge sabe lei, ni ge sa nzu nibe zai sa tau makbe bam zai ningnui ne kangga ze lun gai lau.